Bueno, buen día a todos. Estamos aquí en Blackstone, Apart Hotel Village, por cambiar un cristal que está rajado, un DBH. Aquí tenemos la reposición y bueno, vamos a hacer el trabajo de cambio y reparación de vidrio DBH. Ahí tienen, bueno, este es un trabajo de la empresa Cristal Fusión Argentina. Los invito a que conozcan nuestra página web cristalfusion.com.ar. Saludos a todos, pronto volvemos.